Jesus nyadi Raja. Aku ka ke surga. Nyembah Nuan siku. Shalom sereta tabi basa enggau selamat Hari Minggu ngagai bala menyadi ti dikerinduka dalam Jesus Kristus. Ke pagi tu kami ari raban Ministri Iban Gerija Saint Mary Kuala Lumpur enggau ati ti gaga enggau ati ti rindu ngelaluka semua bala kitai ke bisi enggau kami begempuru nengah servis online baka ke pagi tu. Baka bala raban kitai mentakap Anglican Church Pahang, ACAC Jalan Pahang, Gereja Saint Mary Kuala Lumpur, Saint Peter Church Kulai, Saint David Sungai Udang Melaka, Port Dickson Anglican Church, Saint Joseph Kemaman, New Life Centre Arau Perlis enggau semua raban alumni ke udah ngemulaika diri ke Sarawak kin tauka di sebarang endur sida iya diatu ti bisi sama enggau kitai nunga TV, nunga laptop, nunga handphone besembiang muji sereta ngemesai. Ke nama Tuhan baka ke pagi tu. Kitai amat beterima kasih laban kitai agi ulih begempuru baka ke pagi tu taja penengah servis online tu. Tang kitai pechaya Tuhan Jesus seruran besereta enggau kitai laban Iya Tuhan ti idup ti bisi di sebarang maya di sebarang endur. Nya alai bala menyadi sebedau kitai neruska sembiang pagi kitai baka ke pagi tu kitai nyerahka ati kitai runding kitai ngagai Tuhan lalu aram kitai sama besampi. Yahweh Apai kami ti pemadu bekuasa. Nuan Tuhan ti penuh enggau pengasih enggau pengerindu. Kami beterima kasih Tuhan laban kami agi ulih ningaka jaku Nuan Tuhan taja pen nengah online baka ke pagi tu Tuhan laban kami pechaya Tuhan jaku Nuan endang idup Tuhan. Nya alai Tuhan awakka nuan merekatka servis kami baka ke pagi tu kelebih agi orang ke ngenataika jaku Tuhan iya nya ketuai kami Reverend John Layang. Awakka jaku nuan nya lagi Tuhan ulih mai pengidup kami semak agi ngagai nuan lalu awakka Kami terus nguingka pengidup kami ngagai Nuan, awakka kami enda lejuk sereta enda takut ngereja ngereja pemaik, Tuan Jesus. Laban nya meh utai ti ngerinduka ati Nuan, Tuan Jesus. Lalu awakka jaku Nuan nya lagi mega Tuhan ngubah ulah ngelalau pendiau kami, laban semina nengah jaku Nuan nya meh kami ulih diubah, Tuan Jesus. Nya alai Tuhan berekatka semua kami ke ninga jaku Nuan baka ke pagi tu, Tuan Jesus. Lalu ajar meh kami, Tuan Jesus. Beri meh kami ati ti nangika Nuan, Tuan Jesus. Lalu iring meh kami, Tuan Jesus, ngambika kami ulih ngereja utai ke dipadahka jaku Nuan baka ke pagi tu, Tuan Jesus. Tuhan, kami mega nyerahka orang ke enda ulih begempuru enggau kami baka ke pagi tu, awakka Nuan mega besereta enggau sida, ya Tuhan Jesus. Laban Nuan chukup rinduka kami mensia, Tuhan Jesus. Nya alai Tuhan, enggau ati ti baruh Tuhan Jesus, kami nyerahka sampi kami tu Tuhan ngagai jari Nuan Tuhan Jesus Kristus ti kudus, ti penyelamat enggau pengelepas kami, kami udah besampi. Amen. Shalom bala menyadi dikerindu dalam Jesus Kristus. Jaku pemun kitai baka ke pagi tu diambi ari satu Peter bab tiga ayat 12 ngagai 13. Laban mata Tuhan merening ngagai orang ke lurus lalu pending Iya ninga sampi sida. Tang Tuhan ngelaban orang ke ngereja penyai. Sapa deka ngemediska kita enti kita ransing ati ngereja utai ti badas? Sama-sama kitai macha mulia. Mulia ke Yahweh dalam endur ti pemadu tinggi, selamat ke nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Apai Raja Serega, Yahweh ti Madu Bekuasa, ti Apai semua. Kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih so Nuan, kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus Anak Tunggal Apai, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Nuan ti duduk uma ke kanan Apai, sambut sembiang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Madu Tinggi, Tuhan Jesus sama enggau Roh Kudus dalam mulia Apai. Amen. Minggu tu minggu kelapan udah Triniti, lalu tu sampi ti dah diungkupka minggu tu, sama-sama kitai. Tuhan Yahweh ti Madu Bekuasa ti endang meruan. Kami minta Nuan ngiring, nuchi lalu nguasa ati enggau tubuh kami, nitihka atur adat Nuan enggau dalam utai ti dipesan Nuan. Ngambika ulih ibun Nuan ti madu bekuasa, kami deka diintu ba semengat enggau tubuh kami diatu enggau belama-lama iya. Ulih Jesus Kristus ti Tuhan enggau Pengelepas kami, ti idup lalu megai perintah enggau Nuan, Enggau Roh Kudus ti endang Petara siku, ari diatu lalu datai ke belama-lama iya. Amin. Sama-sama kitai diau jenuh, kitai deka nentu meh maya kitai deka ningaka uhh Tuhan uhh bejaku ngagai kitai. Bacha Sempekat Lama diambi ari Bup Pemungkal bab enam ayat satu ngagai ayat lapan. Penyai mensia. Lebuh mensia udah diau ngachir di sereta dunya lalu ngadaka anak indu sekeda anak Yahweh, meda sida indu nya bajik gamal, nya alai sida lalu nyadi enggau indu ke dikerinduka sida. Udah nya Tuhan lalu bejaku, Aku enda nyagi mensia idup belama iya, laban sida endang tau mati. Belabuh ari diatu, sida endang tau idup ngelui 120 taun. Lebuh maya nya kelia enggau udah lepas nya, orang ke besai gamal bisi diau di dunya tu. Sida nya peturun indu mensia ti nyadi enggau bala anak Yahweh. Sida nya bujang berani ti tampak nama dulu kelia. Lebuh Tuhan meda penyai semua orang di dunya tu, enggau runding sida ke seruran jai nya nyesal udah ngaga sida lalu ngengkahka sida di dunya tu. Nya balat amat nyesalka nya. Datai ke iya nyau bejaku, Aku deka munuh semua mensia ti udah digaga Aku, enggau jelu enggau burung laban Aku nyesal udah ngaga sida. Tang Noh ngelantangka ati Tuhan. Tu jaku Tuhan. Bacha Masmur pagi tu diambi ari Masmur 129 ayat 1 sampai 8. Israel, tusui pengasar munsuh nuan ti udah ngelaban nuan kenyau ari nuan agi biak. Kenyau ari aku agi biak, munsuh aku ngelaban aku enggau jalai ti kasar. Tang sida lalu enda ulih ngalahka aku. Belakang aku ditesap sida baka ti tesap umai paya. Tang Tuhan ti endang lurus udah ngelepaska aku nyadi ulun. Awakka semua orang ti begedika Sion alah magang lalu diburu ari endur nya. Awakka pendiau sida baka rumput ti tumbuh ba belakang atap, dulu layu apin iya dipantap. Nadai orang deka ngumpul iya tauka nyan perekas iya. Nadai siku orang ti masa iya deka bejaku munyi tu, Awakka Tuhan merekat nuan. Kami merekatka nuan dalam nama Tuhan. Muliaka Apai ke Anak ke Roh Kudus, baka mulia Iya kelia, kemaya tu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Bacha diambi ari satu Peter bagi tiga ayat 13 ngagai 22. Bacha diambi ari satu Peter bagi tiga ayat 13 ngagai 22. Sapa deka ngemediska kita enti kita ransing ati ngereja utai ti badas? Tang enti sema kita kena perinsa ketegal kita ngerejaka utai ti ngena, kita deka bulih berekat. Anang takutka utai ti diketakutka sida lalu anang irau. Tang beri basa dalam ati kita ngagai Kristus nyadika Tuhan kita. Seruran besedia deka nyaup orang ke minta kita nerangka pengadang ti dikebuan kita. Tang kereja nya enggau ati ti nelap sereta nangi. Lalu intu ati kita beresi ngambika lebuh kita dipechat, orang ke mechat ulah kita ti badas dalam Kristus deka malu ke jaku diri empu. Laban, manah agi kita kena perinsa ketegal ngereja utai ti badas enti nya peneka Yahweh, ari ke kena perinsa ketegal penyalah. Laban Kristus mega kena perinsa ketegal dosa sekali aja ke belama-lama iya, iya nya orang ke lurus mati ngarika orang ke bedosa, ngambika iya mai kitai ngagai Yahweh. Iya dibunuh batang tubuh, tang diidupka dalam roh, lalu dalam roh iya bejalai lalu nusui berita manah ngagai sida roh ti kena tutup, ke enda ngasi dulu menya lebuh Yahweh liat ati nganti lebuh maya Noah menyelabuh Bandung benung digaga, ti alai semina mimit aja orang, lapan iku aja semua sida, diselamatka ulih ai. Ai nya ngambarka pemaptisa ti nyelamatka kita diatu. Pemaptisa nya ukai pengawa bebuaika utai ti kamah ari tubuh, tang kena nunjukka kita nguingka diri ngagai Yahweh enggau ati ti beresi ulih pengangkat Jesus Kristus ari mati, ke udah niki ke serega lalu duduk mua ari kanan Yahweh, bekuasa ari atas semua melikat, semua pinta, enggau semua kuasa. Tu jaku Tuhan. Shalom menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Kitai temu baru dalam sesi jaku kongsi kitai ke pagi tu. Sebedau nya aram kitai sama Meremikka diri ba mua Tuhan, kitai minta Tuhan ngiring kitai penemu, penau lalu meretika jaku ti dikeda deka kenataika aku pagi tu. Aram kitai sampi. Tuhan Apai kami ti di serega kami muji ngemesaika nama nuan. Terima kasih ke pemanah nuan Tuhan laban nuan sekali agi meri kami pengering awakka ulih ninga jaku nuan. Tuhan besampi nuan ngiring aku Tuhan anembiak nuan tu ti nadai ba penemu ti nadai ba penau Tuhan semina aku manggai ba nuan aja. Aku semina nyerah ga nuan aja Tuhan. Iring aku. Awakka jaku nuan ti ku kenatai tu ukai ari utai ti digaga ditempa aku tang datai ari penemu ti diberi nuan Tuhan. Aku tu mabu penemu Tuhan. Nya alai beri aku penemu nuan. Awakka orang ti ninga jaku nuan tu berasai kenyang berasai puas lebuh sida ninga jaku nuan tu lagi. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Nyadi terindu dalam Yesus Kristus. Diau di dunya tu mensia bisi dua bengkah pengeransing. Ti kitai bejaku tentang pengeransing mensia bisi dua bengkah pengeransing. Pengeransing keterubah iya nya ransing ngereja pemanah. Ransing ngereja pemanah alai mensia rindu ngereja utai ti kedeka iya, utai ti manah. Ngambika chunto, lebih agi ngagai budaya kitai orang Iban. Kitai tu ransing bekebun. Kitai tu ransing bumai. Kitai tu ransing ngasu muru pia pekeda kitai tu ransing berikan. Ya orang ti ransing ngereja pengawa tu taja pun sida iya kecewa ataupun enda bulih utai sida iya enda ke puntan. Tetap mega enti sida enda bulih dalam bumai sida taun tu tetap taun depan taun ti deka datai sida iya bumai mega. Taja pun sehari tu nginti ya sida ti nginti saring uhh ransing nginti nadai bulih ikan. Minggu nyu ila deka meh berikan baru. Nya pengeransing ya. Pengeransing ti ngereja pengawa ransing lebih agi jaku kitai Iban lebih agi ti sebut kitai bagas ya bagas gawa kitai Iban ransing bagas gawa. Nya utai ti manah ya. Nya ransing ti manah ya bisi dikena kitai ataupun meri kepuasan dalam pengidup kitai. Bisi mega ke ransing ti enda manah ti meri kepuasan mega ngagai orang tapi enda manah ya. Iya nya ransing uhh ngereja utai ti enda manah ya. Nama utai ransing ti ngereja utai ti enda manah? Bisi mensia ngereja utai ti uhh utai ti mikir sida mikir nguntungka sida empu ya nguntungka diri empu. Ngambika chunto ya pengeransing ti sida mikir nya jadi penguntung sida iya. Iya nya tinduk. Ransing tinduk tauka laban tinduk enggai gawa tauka ngelusu gawa nya ransing mega nya. Ransing ngelusu. Enda gawa taja pun nemu pengidup tusah ya. Nemu impact iya nadai bulih utai tinduk semina bulih mimpi di siang hari aja lah ya. Ransing tinduk. Pia mega nyadi bisi mega ransing uhh ransing ti ngirup nya bisi nya budaya kitai. Ransing ngirup mabuk ninting hari mabuk. Nadai nadai nemu lepas sikit mabuk nya ransing. Ransing ngirup nemu utai ti ditulis nya. Taja pun udah mabuk pedis tubuh pedis pedis isi bulih pemedis tang agi deka nya pengeransing mega nya ya. Ransing tetap deka ransing deka mabuk. Bisi utai lain mayuh ransing. Ransing meli nombor. Nya ransing mega meli nombor ikor. Taja pun salah tetap tiap-tiap hari-hari uhh hari bisi draw nya tetap mega meli ransing mega nya. Nya pengeransing. Tapi nya pengeransing ti nadai pulai ke pemanah. Ari segi uhh pengidup, ari segi rohani utai nya sigi enda manah. Nya utai ti disebut aku pagi tu ya. Iya nya tema ti dibai aku pagi tu nengah teks ti dibacha uhh nembiak kitai tadi 1 Peter 3 bab 3 ayat 13 ngagai 22 iya nya pengeransing. Lalu sebedau nya kitai meda konteks iya. Ari tu konteks bab 13 ya. Konteks iya nengah ayat 12 ku iya. Enti mata Tuhan merening ngagai orang lurus, lalu pending Iya ninga sampi orang ti lurus. Ba ayat 12, lalu ayat 12 ti dibacha ke eh, ti dibai minggu nyu kemari. Lalu konteks iya nya ku iya Peter nyebut ba madah ba ayat 13, ya. Sapa deka ngemediska kita ti ransing ngereja pengawa ti badas? Nah. Minggu nyu kemari kitai nyebut meda uhh tentang uhh pengidup ruang bilik ya. Lalu Peter nyimpulka utai ti patut dikereja ya pemerinsa ti patut dititis titis titik. Lalu dalam pemerinsa nya Tuhan ti ngintu nyaga. Ba iya 12 iya madah enti Tuhan uhh uhh meda ti Tuhan nya meda ti Tuhan nya merening ti Tuhan nya mending orang ti lurus. Sapa deka ngemedis orang ti ransing ngereja pengawa ti badas. Munyi ti surat Rasul Paul mega dalam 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 uhh Rom Rom 8 ayat bab 8 ayat 9 eh bab 8 ayat 31 ti munyi tu. Enti pia baka ni ku jalai kita bejaku pasal utai tu. Enti Yahweh setanah enggau kita, sapa ulih ngelaban kita? Enti ta Yahweh, ti Adonai, Elohim, nya setanah enggau kitai, sapa ulih ngelaban? Jadi ba orang ti lurus, nya ngagai orang ti lurus. Menyadi ya Tuhan enggau orang ti lurus. Poin kitai ti terubah iya nya prinsip ransing ngereja utai ti badas. Iya nya prinsip nama kebuah, prinsip dasar kitai ngereja utai ti badas. Peter madah ngagai kitai ya, kitai madah ngagai orang Judah ti ngachir. Kitai meda ba ayat 13 tadi iya madah nama orang utai ke ngachau kita sapa ke deka ngemediska kita. Ke madah orang ngagai ngagai orang ke orang Judah ti diau ngachir. Ya, konteks kitai nemu ba bab satu orang Judah ti ngachir. Lebuh sida dikena kena perinsa ngasuh diasuh sida nyembah dewa sida iya ngasuh nyembah raja sebagai Tuhan sida iya. Nah, Peter madah, laban Tuhan tu meda kitai, merening kitai. Sapa ti deka merinsaka kita. Nah, ba ayat 3, ba ayat 14, ditu Peter bisi uh, uh, meri keyakinan, ya, meri keyakinan, meri jaminan tentang diperinsa, ko iya ayat 14. Tang enti sema kita kena perinsa, kena perinsa ketegal kita ngereja utai ti ngena, kita deka bulih berekat. Anang takutka utai ti dikenakutka sida, lalu anang irau. Nah, Peter bejaku, ya, enda ngasuh takut dalam pemerinsa ketegal pengelurus. Ingat konteks iya. Ya, konteks tu iya nya Peter meransang orang Judah ti ngachir enda takut taja pun sida kena perinsa. Diemba, diemba, dikenakutka orang Roma enti sida enda nyembah raja ti nyadi tuan sida, tuhan sida lalu nyembah dewa ti disembah sida iya. Nama peransang Peter? Peter. Terubah iya madah nadai sapa ulih negu kita, ngachau kita. Tang enti kita ngereja pemanah diperinsa, enti kita ngereja pemanah, pengelurus diperinsa, pengelurus tentang agama bukan pemanah tentang ulah ti uhh bukai tang ketegal agama kita, iya madah anang takut. Anang takut. Laban ku iya, lebuh kita ngereja pemanah, lebuh kita ngereja pengelurus, kena perinsa, nama ku iya ditulis dia, kita deka bulih berekat. Nama berekat ti diberi? Nama berekat ti bendar ti diberi? Ari ni penatai tu? Iya nya berekat ti bendar kitai meda ba Matthew 5 ayat 3 ngagai 11 alai Jesus bejaku ba bukit, ajaran Jesus ba bukit. Nya berekat ti bendar. Beberekat meh orang ti diseranta, beberekat meh orang ti ngulit, beberekat meh. Nya berekat ti bendar. Berekat ti merinsa tu ditu dikena perinsa tu iya nya ngereja utai ti lurus. Beberekat meh. Ukai maya nya sida iya bulih berekat nya tang berekat ti menjaminka pengidup ti deka datai. Pia mega nangika Tuhan. Ku iya ditu anang takut ku iya ditu iya madah anang takut ke utai ti dikenakutka. Ya mayuh utai ti dikenakutka. Demba. Enti kita enda nyembah Petara tu kita deka dibunuh. Tang Peter madah anang takut ke utai ti demba. Ti diambi ari iya dia kutip iya ari Isaiah. Ya. Ke kutip iya ari Isaiah 13 ya. Isaiah 13 madah anang takut ke mensia tang nangika Yahweh. Laban ko iya dalam Matthew dalam Matthew uhh 10 ayat 28 madah ngagai kitai. Anang takut ke sida ke munuh tubuh tang enda ulih munuh semangat. Tang kita patut nangika Yahweh ti ulih ngerusak tubuh enggau semangat kita di neraka. Peter meri peransang, meri keyakinan ngagai orang Judea awakka lebuh sida ti diperinsa, biar orang merinsa tubuh, orang biar orang ngemediska tubuh, tang orang enda ulih ngemedihka semangat. Tang ti men Tuhan ngerosak, Iya ngerosak tubuh enggau semangat. Nah menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Tu utai ti beri Peter, padah Peter ngagai anem anembiak uhh orang Judah ti benung meran uhh merai uhh meran uhh ti ngachir. Nah, nama utai ti nyadi dalam ngagai kitai, nama dalam konteks kitai? Namakah pemerinsa ti ditanggung kitai kemaya tu? Adakah pemerinsa nya sama dengan enggau orang uhh Judah ti ngachir dulu kelia? Kitai ngambi konteks balam ba menua kitai. Ba menua kitai. Ya kitai bisi, kitai kena perinsa. Perinsa iya nya alai kitai uhh enda dipeda kitai enda ditemu kitai. Orang-orang kitai ari segi jawatan kitai diselis disisih orang. Ari jabatan-jabatan uhh ba jabatan-jabatan perintah tusah ka meda orang Kristian diau dia ngagai puchuk pimpinan. Lalu mayuh kitai orang ti nyerahka diri nyerahka diri menyembah Tuhan sida, nitih Tuhan sida ketegal deka bulih penyamai. Menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Apakah nuan deka Tuhan ngerosakka semangat nuan enggau tubuh nuan tauka nuan semina deka mensia ngerusak karier nuan ataupun pengidup nuan tang kekuatan pengidup ti deka datai nuan tetap teguh. Nya utai ti nyadi mayuh pemerinsa ti ba menua kitai ti dipeda kitai enda ditemu kitai ya ti enda ditemu kitai alai orang nyelitka tekanan-tekanan ngagai bangsa kitai kelebih agi ngagai orang Kristian. Nah, menyadi tekindu dalam Yesus Kristus. Lalu ba ayat 15. Ba ayat 15 Peter madah tang beri basa dalam ati kita ngagai Kristus nyadi ke Tuhan kita. Iya nya pengudus awakka pengudus nya ngalahka penakut. Kitai takut kena perinsa. Kitai takut kena uhh kena uhh tekan. Tang ku Peter, awakka kena meh pengudus nyadi ke senyata. Ngalahka penakut. Baka ni kitai ngena pengudus tu ngalahka penakut kitai? Laban enti kitai bisi pengudus lalu iya ke madah ditu iya nya kitai pechaya ke Tuhan Yesus iya nya ti kudus. Ti pechaya ke Tuhan Yesus ti kudus kitai enda beginsit ari pengarap kitai. Kitai enda takut ke diperinsa. Kitai enda takut ke. uhh ditangkap enti kitai madah utai ti bendar kebenaran. Nya awakka pengudus nya meh nyadika senyata kitai. Enti kitai bisi pengudus ti nyadi senyata kitai, pengudus Yesus Kristus ti bisi ba kitai menyadi kitai orang Kristian enda akan takut kena perinsa lebuh kitai ngenataika kebenaran. Lebuh kitai meri nyebut utai kebenaran, kitai enda takut. Ba 14 eh 15 B iya meda. Seruan bersedia nyaut orang ke minta kita nerangka pengadang ti dikembuan kita. Iya nya nyadika saksi. Dini-dini alai kitai nyadika saksi. Nama utai ti uhh dikembuan kitai. Nama utai ti uhh dikembuan kitai nerangka kembuan kitai. Nah menyadi tu nyadi nyadi problem tu ngagai orang Kristian. Nyadi penanggul ngagai orang Kristian. Laban kitai orang Kristian tu nadai nemu ti orang nanya sapa Tuhan nuan. Nadai nemu nerang sapa Tuhan. Ti nanya sapa Jesus, nadai nemu sapa Jesus. Jesus nya Jesus. Nadai nemu ti jaku orang nanya nama kebuah Jesus nya mati enti nya Jesus nya Tuhan. Kitai nadai nemu. Nah, tu ku iya besedia. Get ready. Laban kitai deka nyadi saksi. Get ready kitai deka madahka kemuliaan Tuhan. Nama guna nuan megai handphone nya enti nuan enda nemu aplikasi iya dalam nya. Nama kebuah nuan bisi kereta enti nuan enda nemu ni gear ni brake. Nerangka enti baka ni ngena brake baka ni ngena nekan minyak. Nerangka sapa Tuhan kitai utai ti digenggam hadapan apa tu pengadang ti deh ti pegai kitai. Apakah iman ti dipegai kitai. Nya alai perlu kitai bisi nemu nerang. Baka ni kitai deka nemu utai nya? Ya laban kitai orang Kristian malas deka belajar. Enggai belajar. Mai Bible study pun enggai. Bai gempuru sampi pun enggai. Ya. Belajar ke Bup Kudus enggai. Cell group pun enggai. Kitai Kristian rindu ba comfort zone. Datai hari Minggu aja sembahyang. Lepas nya abis. Macha Bup Kudus, pelaba ku dalam pandemik tu bala kitai kala ke enda muka Bup Kudus. Tanya diri empu. Kala ke nuan muka Bup Kudus? Kala ka aku panjai dua nyau dua taun, nyau ka dua taun tu kala ka aku macha Bup Kudus ke diri empu. Ya. Nya penanggul. Bersedia menyadi. Bersedia laban ba luar din remaung-remaung negung ka mengiga bangsa. Nya alai kitai perlu bersedia nerangka iban nuan. Ukai semina nuan aja, nuan bisi anak. Nerang mega ngagai anak nuan, iman nuan. Iman ti dipegai nuan. Ya. Ba ayat 16 ngagai 17. Ba 16 ngagai 17 tang kereja nya enggau ati ti nelap sereta nangi lalu intu ati kita beresi. Ngambika lebuh kita dipechat, orang ke mechat ulih ulah kita ti badas dalam Kristus deka malu ke jaku diri empu. Peter madah diri tu ngagai kitai. Dalam kitai ti menjadi saksi Tuhan, kitai ngintu pendiau diri. Nya chara ti pemadu manah lebuh orang Kristian diukum enggau chara enda adil. Kitai diatu diukum enggau chara enda adil. Tang ngintu pemanah diri dalam dalam surat Peter iya nyebut behave yourself as a follower of Christ. Ngintu pendiau diri ti nyadi murid Kristus. Anang baka orang ti nadai arapka Kristus. Ngintu ulah diri, intu jaku diri, lalu intu pendiau diri, ku iya, ku Peter. Laban nya utai ti kedeka Tuhan. Laban lebuh orang meda kitai kena hukum ti enda adil, ya, laban kitai ngereja utai ti betul, kitai diukum, lalu kitai bisi mandangka Kristus dalam kitai, orang deka meda Kristus dalam kitai. Sida iya deka pengujung iya deka malu meda kebenaran ti dipegai kitai. Kebenaran ti bisi ba kitai nya intu diri. Tang ba ayat 17 Yesus eh, Peter madah, Laban manah agi kitai ke kitai kena perinsa ketegal ngereja utai ti badas enti nya peneka Tuhan ari ke ngereja penyalah perinsa ketegal penyalah. Ditu Peter matah balik. Iya madah, Tuhan deka ukum dikena ti enda adil ari ukum ti adil. Meda Tuhan nyadi. Manah kita diukum laban kita ngereja pemanah. Ari kita diukum ngereja penyalah. Laban ti kita diukum kereja penyalah, nya madahka kitai tu enggau orang ti besalah. Tang enti kitai diukum ketegal kebenaran Tuhan, utai ti bendar, menyadi nya pulai ke ngagai kemuliaan. Nya mandangka kitai dalam dalam kebenaran kitai, orang Kristian, orang ti percaya, bendar, percaya, lalu uh, hidup dalam uh, dalam ngintu diri, gagit ngereja utai ti badas, nya deka mandangka kemuliaan Tuhan. Nya poin ti kedua. Eh, pertama. Nya, menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Dalam poin ti pertama tadi kita meda. Peter Peter meransang kitai ngasuh kitai diau dalam likun dalam dia uh, ngansang madah ngagai kitai awakka kitai anang kitai lari ari anang takut dari uh, diperinsa laban dari ngah pemerinsa kitai ti kitai ti gagit ngereja pemanah nama Tuhan deka dimuliaka. Nah, nya poin ti ke dua. Terubah, sorry. Poin ti ke dua. Poin ti kedua iya nya kebuah ransing ngereja utai ti badas. Peter madah nama kebuah kitai ransing, nama tuju kitai ransing ngereja pengawa ti badas. Ba ayat 18. Laban Kristus mega kena perinsa ketegal dosa kitai sekali aja ke belama-lama iya. Iya nya orang ke lurus mati ngarika orang ke bedosa. Ngambika iya mai kitai. ngagai Yahweh. Iya dibunuh batang tubuh, tang diukum dalam roh. Peter ngambi Jesus nya meh chuan dalam pemerinsa lebuh ngereja gagit ngereja ngereja pemanah. Peter ngasuh kitai meda tu meh Jesus. Tu meh chuan kitai. Iya meh nyadi tuan kitai dalam pemerinsa. Iya nya iya ti enda bedosa. Iya ti enda bedosa lebuh iya enda bedosa, iya ngemediska orang ti enda bedosa. Baka ni iya ngemediska orang ti enda bedosa? Orang bedosa enda nyamai duduk ketegal iya ti enda bedosa. Orang Farisi enda nyamai duduk, pengaji adat enda nyamai duduk, raja enda nyamai duduk. Ya. Risau ketegal iya nadai bedosa. Nah, menyadi. Ulih nuan ngasuh orang risau ke nuan ketegal nuan nadai ngereja penyalah? Engka orang bisi dalam kita dalam bekereja. Orang puas ngiga penyalah kita. Puji Tuhan. Orang puas ngiga uh, utai ti silap dalam kita. Tang orang enda tepeda ke nya. Nama kebuah kita takut ngereja penyai ataupun penyalah. Yesus enda takut ke mensia. Iya nyerah diri ngagai Apai. Adakah kita, tu, tu meh cuan kitai, tu meh contoh kitai. Anang takut ketegal kitai ngereja penyalah, eh penyalah, sorry, penyai, pemanah. Anang kitai takut ke mensia. Orang takut berani kerana benar, benar. Takut kerana salah. Tapi biar kitai anang takut lebuh kitai ngereja utai ti ngena. Lalu pia ketegal pemerinsa, iya meri berekat luar biasa dalam pengangkat ti penuh. Ketegal pemerinsa iya nya gagit. Pemerinsa Yesus Kristus ti udah mati ke kitai ba atas kayu regang. Ti mati ba atas kayu regang ke kitai. Ti sekali aja. Ti nebus kitai sekali aja. Iya ngah pengangkat iya. Iya penuh enggau pengaga. Nah, menyadi ti kerindu dalam Yesus. Tu Peter madah, tu chuan kitai dalam pemerinsa. Lebuh kitai gagit ngereja pengawa ti manah lalu diperinsa, tu chuan kitai. Yesus tu meh chuan kitai. Tu meh orang ti patut dititihka kitai. Awakka kitai tu, awakka kitai bisi motivasi diri dalam pengidup kitai, motivasi tentang iman kitai. Iya nya kitai tu ngereja utai ti ngena ketegal utai ti dikereja ti ngena nya ketegal kemuliaan Tuhan, ketegal pengudus Tuhan, ketegal nangika Tuhan. Lalu mega menyadi lebuh kitai diperinsa ketegal pengelurus kemuliaan deka nganti baka Yesus. Kemuliaan pengaga iya ti penuh enggau pengaga lebuh iya angkat ari mati. Ba ayat ti 19 ngagai 20. Ayat 19 enggau ayat 20 ti munyi tu. Lalu dalam roh iya bejalai lalu nusui berita manah ngagai sida roh ti kena tutup ke enda ngasi dulu menya lebuh Yahweh liat ati nganti lebuh maya Noh menya lebuh bandung benung digaga ti alai semina mimit aja orang. Lapan iku aja sida semua sida diselamat ari ai. Nyadi dikerindu dalam Yesus Kristus. Bejaku tentang. Jesus. Bejaku sentang Jesus, iya nya ke madah roh ti udah mati dalam tubuh tang roh tetap agi bisi. Roh iya. Lalu roh dalam roh iya bejalai nusui berita manah. Ya. Nusui berita manah. Madah berita manah ngagai orang ti deka diukum. Jesus iya iya nya lebuh Noh iya lebuh Noh ti ngaga bandung 120 taun Noh ngaga bandung. Ngaga bandung. Iya nya ngaga perau Noh alai orang ataupun Noh ngangau ngasuh orang bertobat. Dia Jesus ngasuh Noh preach Roh Kudus, Roh Yahweh, Roh Tuhan ngasuh Noh bejaku ngagai orang bertobat. Tang sida iya enda bertobat. Menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Lebuh Yesus mati ba atas kayu regang. Yesus tiga hari Yesus dalam dunya pemati. Iya enggau roh masuk ngagai api neraka, ngagai neraka. Iya madahka kemenangan iya. Iya menang. Iya lalu iya madah berita ngagai orang ti enda ningaka jaku Noh lebuh ai ampuh suba. Iya nya sida tu deka diukum lebuh pengujung dunya. Roh Jesus, Roh Jesus bejaku ngagai orang roh orang ti kena tutup. Roh ti deka dihukum ketegal enda ngasika Tuhan. Nah, menyadi rindu dalam Yesus Kristus. Lebuh bila Yesus ngereja tu? Roh Yesus. Lebuh Yesus mati. Tiga hari. Lebuh iya menang, Yesus ngagai ngagai roh orang ti kena tutup tu. Roh uh, ataupun uh, neraka enda ulih ngalahka iya. Tang hari ti ketiga iya angkat idup baru. Nya menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Nya roh, nya roh Tuhan ti meri berita manah ngagai orang ti diukum. Reti nya orang ti nganti penghakiman nadai chan untuk bertobat kedua kali. Orang ti udah mati nadai pechaya ke Tuhan. Anang ngumbai sida iya udah mati ti enda pechaya Tuhan nya bisi chan untuk bertobat kedua kali diselamatka. Nya alai kitai enda perlu besampi ke semangat orang nya awak iya diselamatka tang kitai besampi ke orang ti agi idup awak ke diselamatka. Ba ayat ke-21. Ba ayat 21 tentang ai bah, ai ti nyelamat, diselamatka ai. Lalu ba ayat 21 tentang ai. Ya. Ai nya ngambarka pembaptisan ti nyelamatka kitai diatu. Ai nya suba ti ampuh bah nya suba udah nganchurka udah nganchurka semua orang ti bedosa di dunya ari dunya ngeluska semua orang ti bedosa ari dunya nadai siku terselamat tang ai ti gambaran ai nya madahka mega iya nya ulih ai nya. kitai bulih pengidup. Lalu nengah ai nya mega kitai diselamatka. Tu nganti ukai ai ti nyelamat. Gambaran ai nya. Ya, gambaran ai nya. Ba munyi tu ya. Ai nya ngambarka pembaptisa ti nyelamatka kitai diatu. Pembaptisa nya ukai pengawa bebuaika utai ti kamah ari tubuh. Tang kena nunjukka kitai nguingka diri ngagai Yahweh enggau ati ti beresi menyadi dikerindu Jesus Kristus. Gambaran ai nya suba, ai nya udah nuchi semua orang ti bedosa ba dunya tu, muai orang ti bedosa, ngeluska orang ti bedosa nya. Tang gambaran ai ti baru iya nya pembaptisan ti nengah ti baru iya nya mandangka kitai nengah ai kitai diselamatka. Ukai ai nya nuchi kitai tang nengah ai ti bisi ba nengah ai nya ngambarka kitai nguing ngagai Tuhan laban pembaptisan nya madahka kitai udah mati daman Noh nya kelia. Lebuh kitai diselam dalam ai, nya ngambarka kitai udah mati dalam Noh kelia. Lalu lebuh kitai angkat, nya kitai bisi pengidup ti baru. Dalam dalam pembaptisan tu kitai meda Jesus, gambaran tentang Yesus baptisa. Iya ukai reti iya bedosa. Ukai reti bedosa. Mengambarkan Noh utai ti dikereja Noh. Iya nya iya mat masuk dalam ai. Lebuh iya masuk dalam ai, kitai masuk dalam ai, nya meh maya kitai mati. Lebuh iya angkat ari ai, nya kitai angkat ari ai, kita maya nya kitai idup. Kitai berkongsi enggau pembaptisan Yesus Kristus. Munyi ti dipadah dalam Rom 6 ayat 3 ngagai 4. Kati kita enda nemu semua kita ke udah dibaptisa dalam Yesus Kristus udah mega dibaptisa dalam pemati iya? Kitai ti udah dibaptisa dalam Yesus Kristus dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. Lebuh kitai masuk dalam ai, kitai sama-sama mati enggau Kristus. Nya alai kitai udah dikuburka enggau Iya laban kitai udah dibaptisa dalam pemati. Baptisa nya reti pemati kitai. Ngambika baka Kristus ke angkat ari pemati ulih mulia Apai, baka nya mega kitai deka idup dalam idup pengidup ti baru. Lebuh Iya angkat ari pemati, kitai bulih pengidup ti baru. Menyadi, ingat, pembaptisa ukai nuchi nuan ari dosa. Pembaptisa nya iya nya tanda nuan udah mati lalu angkat idup baru. Lalu utai ti lama nadai agi. Noh ti lama ti udah zaman Noh udah nadai agi. Pengidup kitai ti lama udah nadai agi. Kitai idup enggau Kristus. Kitai idup dalam Tuhan. Nya utai ti kumbai baptisa. Kitai nguing ngagai Tuhan. Nguing ngagai nanda kitai dah bertobat ari dosa kitai. Lalu kitai baptisa nya madahka kitai dah declare ngagai orang kitai enggi Tuhan nyadi ruang bilik Tuhan. Nya pembaptisa sebagai aplikasi kitai. Sebagai aplikasi kitai. Sebagai aplikasi Peter bejaku ngagai kitai. Madah bejaku ngagai mesan ngagai orang Judah ti ba ba ngachir pendiau. Lalu sehari tu Peter bejaku ngagai kitai. Peter madah dalam pemerinsa, keterubah ku iya dalam pemerinsa ketegal pengarap, Tuhan in control. Taja pun nuan diperinsa ketegal nuan ketegal nuan bendar gagit ati ngereja pemanah lalu pechaya betegu pegang teduh enggau Tuhan. Tuhan in control. Tuhan in control reti nya Tuhan bisi. Lalu nuan deka bulih kemuliaan Tuhan lebuh pengabis dunya ila. Kedua, Peter madah ngagai kitai anang takut ke mensia tang nangi ke Tuhan. Anang takut ke emba mensia ti ngasuh kitai uhh nyembah engkeramba. Anang takut ke demba mensia enti nuan enda enggau kami, nuan enda ulih jabatan tu. Anang takut. Nangi ke Tuhan. Nangi ke Tuhan. Takut ke Tuhan. Laban Tuhan ulih ngerusak tubuh enggau roh. Bersedia menyadi nyadi saksi pemendar. Kitai perlu bersedia. Ngena meh senjata kekudusan nya. Ya. Bersedia kitai cuba ami masa kitai merati ke Bup Kudus. Macha Bup Kudus. Awakka kitai ulih nyaut enggau pemendar. Awakka ulih nyadi saksi Tuhan. Lalu pia intu pendiau kitai, pendiau kitai, ulah kitai. Jaga diri kitai. Taja pun kitai dalam pemerinsa baka tu. Anang kitai terikut-ikut dunia. Anang kitai ngikut ke daging kitai. Bai utai nya, utai ti ngasuh ati nuan enda nyamai, ngasuh ati nuan memberontak, bai nya ngagai Tuhan. Alam dalam kitai ti dalam pemerinsa. Lalu pengujung iya menyadi Jesus nya meh teladan kitai dalam pemerinsa. Awakka kitai neladanka Jesus dalam pemerinsa. Aram kitai besampi. Tuhan Apai kami ba serega, kami terima kasih ke pemanah Nuan. Awakka oleh kuasa Nuan kami tu Tuhan nang diau dalam pemerinsa ba dunya tu. Ari segi fizikal, ari segi rohani kami kami di ditekan diperinsa tang kami bisi pengadang ari nuan. Awakka kami terus bechuntoka nuan lebuh dalam pemerinsa, nuan tetap bisi enggau kami. Lebuh nuan dalam pemerinsa, nuan enda enda kala ngelaban orang Tuhan. Yesus lebuh nuan dibicara oleh Pilate, Tuai iman, nuan enda kala bejaku, tang nuan medahka saksi kebenaran. Awakka kami nunda teladan nuan nya. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Aram kitai sama nyebut batang pengarap. Kami arapka Tuhan ti Petara siku aja, ti Apai Pemadu Bekuasa, ti ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arapka Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Tuhan, ti endang sama bisi enggau Tuhan kenyau ari mulai kelia. Tuhan ti datai ari Tuhan, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, iya ukai digaga, iya endang sama sebaka enggau Tuhan Apai. Ulih iya semua utai digaga, iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, iya diadaka Maria Darah Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, iya diregang diletak Pontius Pilatus, iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ketiga iya angkat idup baru ngamatka jaku dalam surat Tuhan kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ari puak kanan Tuhan Apai. Ti iya deka deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau ti jai, sampal ti agi idup enggau ti dah mati, lalu perintah iya deka meruan belama-lama. Kami arapka Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup, iya datai ari Apai enggau Anak, iya sama sebaka enggau Tuhan Apai enggau Tuhan Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruan ke sida nabi. Kami arapka siti Eselia aja ti kudus, ti Katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa kena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat ti orang udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Aram kitai besampi ke eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu lalu meri terima kasih ke semua pemanah Tuhan Apai ba kitai. Tuhan Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, Nuan udah besemaya deka ninga ke sampi ti minta dalam pengarap. Kami meri terima kasih ke semua berekat ti udah diterima kami seminggu tu. Nuan udah meri kami utai ti dipeguna kami, pengerai, pengelikun di sebarang alai kami diau lalu kelebih agi ke seput ti baru ninting hari. Terima kasih ke jaku kunsi nuan ti udah dibai nembiak nuan, Rev. John Layang ngagai semua kami. Awakka jaku iya nyadi kelalau ba pengidup kami besehari-hari. Kami besampi awakka nuan Tuhan terus ngintu sereta ngayung Ketuai Gereja Provinsi Asia Timur, The Most Reverend Datuk Melter Tais, Ketuai Gereja Anglika Semenanjung Malaysia, Right Reverend Doktor D. Stephen Abarau, sereta Ketuai-ketuai Gereja Anglika Right Reverend Datuk Bolly Lapok enggau Right Reverend Titus Chung. Terus beri sida tu pengering lebuh maya sida bejalaika mandat ti udah diletakka Nuan ngagai setiap iku sida iya Tuhan. Ba gerija kami Saint Mary, kami besampi ke Dean Andrew, Rev. Gordon Kong, Rev. Iben Arang, Rev. John Layang, Rev. Andy Eng, Deaconess Yit Ching Lee sereta semua church workers ti bisi dalam misi mantu dalam eklisia Nuan. Beri sida tu Tuhan pengeliat ati ti datai ari Nuan dalam ngintu emparu raban gerija kelebih agi ba musim pandemik tu Tuhan. Tuhan ulih pengasih Nuan, kami enggau ati ti baruh besampi ke menua kami Malaysia sereta menua bukai ti agi dalam timpuh pandemik tu Tuhan. Nuan ngerai ke menua kami Tuhan, beri setiap iku pemesai menua kami penemu ti datai ari Nuan dalam sida ti ngemutarka Penusah ti datai ari coronavirus tu Tuhan. Ulih kuasa nuan Tuhan, ke engka virus ti bisi udah ngerekai ba menua kami, nuan nasal sereta munaska sekali igi penyakit nya Tuhan. Tuhan, ba maya tu kami agi terus besampi ke penyarut alus dalam pemerintahan menua kami Tuhan, taja enda dipeda nyata, Tang kami ulih ngasaika Iya Tuhan. Nya alai, kami 100% nyerahka setiap iku ti megai kuasa sereta pangkat dalam hierarki menua kami. Beri sida ati ti lurus, runding ti enda bechiping sereta mata ti lansik meda penusah ti ditapi rayat Tuhan. Tuhan ulih pengasih Nuan, kami besampi ke pengawa betuchuk vaksin Covid 19 deka dijampatka agi diberi ngagai semua rakyat. Awakka pengawa nya mujur sereta nadai bepenanggul. Kami mega besampi awakka bala ti anti-vaksin deka tebuka ati nerima vaksin awakka virus Covid 19 tu ulih dialahka enggau jampat. Kami agi besampi ke bala ari Opis Pengelikun Menua, bala sida lutur, misi, raban pengerara api, polis, dadu, rela sereta semua staf ti benung meri diri gawa ba pusat vaksin di menua kami ditu. Beri sida pengering sereta pengerai lalu lindung ayung sida ambika kebal lebuh napi bala ti kena rampit Covid 19 tu. Awakka nuan nyadika terabai sida iya Tuhan. Tuhan ulih pengasih nuan, nuan pun ubat semua igi penyakit ba dunya tu. Kami besampi ke orang ti benung ngenat ke pemedis baka Madam Mau anak Pendiau, Mister Gerawat Nulun, Madam Duri anak Ambau, Mister Jonathan Sidai, Mister Isa anak Entalau enggau Mister David Chong. Berekat ke ubat ti diempa sida iya Tuhan, kena meh bala lutur sereta indu misi Ambika sida diberi penyabar enggau pemintar ngeraika nembiak-nembiak nuan Tuhan. Asuh sida gerai nitihka peneka nuan Tuhan. Iyar sida ari ati ti tusah ketegal natka pemedis. Tegapka ati genap iku sida Tuhan. Ambika sida enda besebana lalu tesungkur rebah ketegal penguji ari nuan Tuhan. Perindang meh ati sida iya Tuhan laban pengarap ti besai ngagai Nuan ulih ngeraika sida enda ngira ari segi mental, fizikal, jasmani enggau rohani. Tuhan, kami mega besampi ke sida Mathias Rena sebilik ti udah tinggal ke orang ti dikesayau iya nya apai sida niang Rena minggu tu tadi. Beri ke sida tu sebilik pemerindang alu belagu pantun puji ke nuan dikena sida ngukun pengering dalam diri sebilik. Nya alai, andal ati begulai enggau bala Saint Mary sereta sama enggau semua orang tuchi, kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu nuan. Kitai semua ti arap nyebut, Apai ti kasih, sambut sembiang kami tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Tuhan ti Pemandu Bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja. Ulih ati enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Ketegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati ke kami, ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuai ke Nuan enggau ulah badas awakka ngemesaika nama Nuan. Amin. Yahweh ti Pemadu Kuasa ti ngampun semua orang ti amat nesal ati ke dosa. Kasih ke kitai, ngampun lalu ngelepaska kitai ari semua dosa kitai. Netap lalu ngeringka kitai dalam semua kereja badas lalu ngintu kitai dalam pengidup ti meruan oleh Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Sampi udah ngumpul pemeri. Enggi Nuan Tuhan, semua pemesai, kuasa mulia enggau pemanah. Laban semua utai ti disega enggau di bumi, enggi Nuan magang. Semua utai datai ari Nuan. Lalu ari pemisi kami ti datai ari Nuan, kami ngenjuk Nuan. Aram kitai sama nyebut. Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan. Baka dalam serega, baka nya dalam bumi. Beri kami pengidup tiap hari, ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepas kami ari penyai. Kera Nuan ti bempu ke perintah, bekuasa, enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amen. Menyadi dikerindu dalam Yesus Kristus kitai datai ba pengujung servis kitai pagi tu lalu uhh sebedau kitai uhh datai datai pengujung uhh tu ukai jaku padah tang jaku tangkan ngagai kitai ya. Ya. Jalai ti kita bejalai menyadi. Intu diri manah-manah nya. Kena segabung mulut nuchi diri ya laban penyakit tu majak nar ya. Majak nar ngerekai ya. Aku nemu kita bisi bala kitai ti kena nya ukai ketegal besegau-segau. Tang kita bekereja menyadi aku nemu kita bekereja. Tang aku pechaya ya pechaya Tuhan deka memulihka kita ngeraihka kita ya. Ya intu jaga diri manah-manah bejalai. Ti enda perlu anang perlu. Tang ti nya kita kereja kita nadai nadai ulih uhh nya tanggungjawab kita ya. Ya, ya. Nadai nemu utai ka padah aku ngagai kita ya. Puas kami besampi ninting pagi aku besampi ka kita. Ya, tang agi mega bala kitai kena penyakit tu ya. Jadi uhh kitai pechaya awakka Tuhan bekereja dalam keadaan ti baka tu Tuhan bekereja ya. Nadai jaku padah bukai ya. Aram kitai nerima berekat ti datai ari Tuhan. Yahweh ti Trinity ngasuh kitai kering dalam pengarap. Enggau pengerindu nyending kitai ari semua utai. Lalu ngiring kitai dalam pemendar enggau selamat. Lalu berekat Yahweh ti Pemadu Kuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus, diau enggau kitai, meruan enggau kitai bara hari. Amen. Pulai kitai dalam selamat, rindu, lalu betuaika Yahweh. Dalam nama Kristus. Amen. Kitai aram kitai muji Tuhan enggau lagu. Aku muji Tuhan enggau pengabis ati Bejai Iya nusi ke berita Iya Berita chukup manah ngagai kitai mensia Jesus meh jalai ngagai pengelantang. Aku enda leju belagu ke Iya. Aku enda lembau nusi ke jaku Iya. Makin lama-lama. Makin rindu rindu jaku Tuhan cukup berega ba aku. Hidup di dunya tu indah sementara enda temu maya Tuhan Jesus datai. Anang kitai lembau muji meh nama Iya, anang meh kakang ati terima meh Jesus. Hidup di dunya tu indah sementara enda temu maya Tuhan Jesus datai. Anang kitai lembau puji meh nama Iya. Anang meh kakang ati terima meh Jesus. Anang meh kakang ati terima meh Jesus. Anang meh kakang ati terima meh Jesus.